Паян республикӑра «Ӗҫе мухтакан гимн» проект хута кайрӗ. Ҫак акцие республикӑри мӗнпур шкул хутшӑнма пултарать. Хальлӗхе 13 пӗлӳ ҫуртӗнче вӗренекен ачасем музей тата курав ӗҫне ӑша хывма кӑмӑл тунӑ. Вӗсем ӗҫ профессийӗсемпе ҫыхӑннӑ экспозицисем хатӗрлӗҫ. «Ӗҫе мухтакан гимн» проекта Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова пулӑшнипе ҫамрӑк ӑрӑва ӗҫ профессийӗн пӗлтерӗшне анлӑрах ӑнлантарса парас тӗллевпе йӗркеленӗ. Проектӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ – ӗҫ профессийӗсен куравӗ. Кунта иртнӗ ӗмӗрте уй-хирте, заводра, стройкӑра е пир-авӑр цехӗнче ӗҫ мӗнлерех пулса иртнине курма пулать. Экспозицире совет вӑхӑтӗнчи художниксен ӳкерчӗкӗсем, агитаци плакачӗсем, Шупашкарти паллӑ предприятисенче ӗҫленӗ социализмла ӗҫ геройӗсен сӑнӳкерчӗкӗсем. Проекта республикӑри тӗрлӗ районти 13 шкул хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ку курав вӗсемшӗн тӗслӗх вырӑнӗнче. Халӗ вӗсен хӑйсен шкулӗсенче куравсем йӗркелемелле. Ҫу уйӑхӗччен районти ӗҫ геройӗсен Хисеп хӑмине хатӗрлемелле. Ун тӗп тӗллевӗ ача-пӑчасене ялти ӗҫ профессисем ҫинчен каласа парасси тата ялти ӗҫ ветеранӗсене хисеплесси, вӗсемпе хавхаланасси, ача-пӑчасене хӑйсен тӑван культурине малалла аталантарасси, хӑйсен ялти ӗҫ ветеранӗсем пирки тата лайӑхрах пӗлесси, вӗсем ҫинчен вӗсене тӗпчесси, биографине ҫырасси, документласси. Кун хыҫҫӑн Алена Аршинова республикӑри пӗлӳ ҫурчӗсенчен пӗринче пулса курчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти сывлӑх енчен хавшак ачасем вӗренекен шкулта ачалӑх ячӗпе ачалӑхшӑн ыркӑмӑллӑх марафонне уҫрӗ вӑл. Пӗлтӗр акцире 7 миллион тенкӗ пуҫтарнӑ, виҫӗм ҫул 9 миллион ытла. Михаил Игнатьев ҫак кӑтартусене кӑҫал та чакармалла мар терӗ. Алена Аршинова Чӑваш Республики ыркӑмӑллӑх ӗҫӗсенче хастар хутшӑнса ыттисене лайӑх тӗслӗх кӑтартнине палӑртрӗ. Акцире пухнӑ тупраран ҫак шкулта тӑтӑшах пулӑшу илсе тӑрать. Кунта спорт лапамӗсене ҫӗнетме пуҫланӑ, ачасене кружоксенче ӗҫлемелли ҫӗвӗ хатӗрӗсем парнеленӗ. Хальхинче шалти юсав ӗҫӗсем тума 50 000 тенкӗлӗх сертификат пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Юлия Важенина, Дмитрий Ковалев, Сергей Рябчиков, Игорь Зверев.